is. Mis nalja veel? Üks ratsutas koera seljas. No mis juhtus? No Pertiin pääses laati ja teine oli kõigatsus. Aga enne kui ta hakkas loisima, hüppas ta koera selga, sest... Tere taas! Meil siin vahel uudised mingist koerast ja mingist asjast, millest rääkisime, aga me oleme täna siin aastal 2022, juulikuu, 7. juuli. Täna on ilm selline vahelduv pilvisus ja vihm ja päike vihm ja vaheldumisi, tuul vaheldusel lõuasse. Ja siis meil oli ekskursioon, Vabaõhumuuseum, Pronto tehas, avastustehas, selline Pronto avastustehas ja Vabaõhumuuseum ja hobuse vankriga sõitja ja kõik muu ja kolhoosi korter elamu. Siis oli sinna viidud, seda vaatasime kõik üle ja siis me siin üle-eelmistel nädalal kuum ilm, kõik palav oli 30 kraadi kuumus oli. Ja siis igasugust muud sellist uudised ja et oleme siin üksi kodus olnud juba mingi neli kuud. Ja. Ja siis tervitaksin Talvi Taasat, Raivat Andrust, Merilini, Nikitat, Merike Kirsupuud ja kõike, kes meid tunnevad, Andrut ka kõike. Ja ütleks, et meil suvi mässab täiega ja meil läheb suvi edasi, meil kesk suvi juulikuu. Otsustame siin mõni põnevaid asju. Praegu me teeme siin väikest salestust ühesükse tuubel kassett magnetavoniga, mis oli 90-tel hästi moodne ja pop. Makk ja super, ma seda nime nüüd ei oskagi öelda, siin nime ei oskagi öelda, sest ta ei ole ega Sony, ega Philips, ega Panasonic, aga midagi sellist, ta on mingisugune sellise nimega, mis nagu ei teagi täpsemalt, siin on kuskil peale kirjutatud, aga ei näe, praegu ei ole, jah, siin ei ole kirjutatud. Tähendab, meil on see, et me kuulame üle pika ja seda makki ja raadiot ja kõike muud ja siis me mõtlesime rääkida siia natuke peale siia. See on selline kassett, kus me aegajalt räägime juttu ja päike, äike ja kõik muud, meil kõik paremad, sõbrad, truud, tuuled, kõik meil paistab ja kõik toimib, kõik on õues, suvel, veerikuud, täitsa lõpp, aga eks siis, kuhu? Läheme isa autoga sõitma, viime kõik vajaliku prügi, kõik prügi mäele, siis tuleme tagasi autoga, palgime ära, siis läheme poodi, ostame jäätist ja elame jälle väga hästi. Nii et okei, tavai, näeme järgmine kord, kuuleme järgmine kord, siin on kuuleme. Okei, tavai, tšau.